Norok nai tongo kaksang mani korang YouTube channel hake phaiti takute khubsong tini haina hain rok ni bagui katal video katal bithi tui phai tongo abong kha khenchok khimani ongkha chung sai mano kaisa yong emiba besilas ni kaisa yong tongo ayong ni guino ayong ni bagui no chung bohogo khenchokyo bohok derao khenchokhi kahangkai tamong nai chung khi ufur dai khi rimi kungti hai khinai kunupruke barite abo bele hamyang kahangkai khibai baksa thui rok phainai aboni bagui no abo bele kheno chini sakni bagui hamya hake chung aboni bagui tamo khlainai norok oro mangkulibo nokna hailik mongkha hailik muichamani hailik eba kaskola no niya kheba chini kokbai anaji hailik bostung no hake o anaji hailik no nama khlainai ngabo hake khenchok khimani hamyani tongkharingke o anaji hailik no thainei bukur ganang khlaiui kosokni kosok tamke rawui eba bele ke rawui 2 glass yo sarigo kononi sekang tuyo khichonoi chombui kelang thangnai hake horsa bo belai khai kos nongkhorui tongnai hake phung ayei a hailik no khiui je hailik ni kos nongkhorjak a tuino phungni ok khaliwo naise sekang chung nongnai abo hake chung saltam salgui nongkhari kai gesuk khenchok khijak bari jakano thuirok khiui tongkano chung habui mannai bagino chung khenchok khikari kai chung bithi kabang doktor ni khirok pai rang rok kabang khiui jane nangya amji thalik chini kamera ko chung kabang mano manthogo opno sakhangkeno hamui mannai tai rok bosai mannai tai okra rok bo chawi mannai o amji thalik no chombui nungui mannai nangkari kai hamui mannai o boni bagi mungsa tai warna kri tai obono kari tai mungsa bithi nangya o bithi mungsa baino chung khenchok khimani hamui mannai eke tini bagi asukno nai tongdi kulen sini aithak jora tai o video no bahingjakha jajak khayangkai like ridi tai subscribe khlai ridi ba buska botai bo katal video katal bithi upload khlaikangkai norok bunislai sekang nai mannai oke jotona no sakam tongdi muni bagasino